Агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз аԥҵоуижьҭеи уажәшьҭа хәышықәса ҵуеит. Иара ахықәкы хадақәа ируакуп зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу, ахшара рацәа змоу ацхыраара рыҭара. Аԥсны араионқәа рыҟны ақыҭақәа ирҭааны анхацәа рҭагылазаашьа ибзианы иҭырҵаахьеит. Асиа иҭагаланы ирымоуп ацхыраара иаргәаҟуа ҳәа ирыԥхьаӡо аҭаацәарақәа маҷымкәа. Кьараз ахаҭарнакцәа излагәарҭо ала, хәышықәса рыҩнуҵаҟа инарыгӡахьоу апроектқәа шмаҷымгьы, зегь реиҳа алҵшәа аазырԥшыз акәны ирыԥхьаӡоит анхацәа ашәыреиҭаҳатә ауаҭраҭых жәла уҳәа рыла реиқәыршәара. Убас, мшаԥымзазы Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа рҟны 100-100 кьыла акартош, аҟәыд жәла уҳәа анхацәа аарыхразы ирҭахыз алаҵатә рыдгалан. Адырраҭара «Аӡыхь» аиҿкааҩцәа арҭ анхацәа ҳарҭааны аҭыхрақәа мҩаԥаагарц ҳаӡбеит. Аха ҳазҭаауаз анхацәа реиҳараҩык ателехәаԥшрала дырбара мап ацәыркит. Иҟан иԥхашьаны ацәажәара зҭахымызгьы. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз, раԥхьа ҳаиҭааит ԥшьҩык ахшара раб Игор Сақаниа. Ари аҭаацәара маҭәаҩытәыла, фатәыжәтәыла, аԥсаатә уҳәа Кьаразаа ацхыраара маҷымкәа ирырҭахьеит. Иахьазы ирзааргаз 100 кьылак акартош жәла алаҵара ргәы иҭоуп. Картошку вот сейчас на посадку, да, дай бог ей здоровья, Ками Гопия, благотворительная этот, организация. Кьараза. Кьараза, да, вот, они вот помогают, они и многим многодетным помогают, и вот мне сейчас тоже помогают, и они цыплят нам выделили, но они не могли сразу найти, но нам деньгами дали, а мы поехали в Очамчирский район, оттуда привезли. Вот сейчас, дай бог, я и воспитываю. Уже куры несутся, сейчас скоро сядут. Я цыплят буду выводить. Ну, я просил, конечно, это, как его, чем цыплят выводить, как его называют? Инкубатор. Инкубатор. Ну, для них, ну, они сказали, такие возможности нету, но, по крайней мере, сейчас хоть немножко подымем. Потом со временем где-то что-то, и корову хочу приобрести. А так огород каждый год делаю, и помидоры, огурцы, и перец, всё сажаю. Сейчас вот картошку, плантацию имею, у меня около 2,5 гектара. И вот я с братом двоюродным поговорил, чтоб помог. Я один не управляюсь просто. И вот же, и сейчас и картошку посею, там 100 килограммов она дала. И вот сделаю, сейчас вот на днях, 2-3 дня у меня вот этот промежуток, и уже сразу сажать буду. Спасибо Кьаразу, я ничего не говорю против, потому что они много нам помогли, много кое-чего давали, и продуктами, и материальную, нематериальную, обычную помощь, то порошки, то много кое-чего давали, я ничего не говорю. В принципе, спасибо этой организации. И в дальнейшем, короче, думаю, всегда будем друг другу помогать, и взаимоотношения, взаимопонимание всегда будет. Ашкол уҭоума уара? Ааи. Шаҟа рҿутәи? Первый. Актәи акласс аҿы уҭоума? Ааи. Аҵара бзианы иуҵоу? Ааи. Иумои ахәшьарақәа? 5, 4, 3, 2. Двойкагьы уоума? Два нет. Андреи Сақаниа иакәзар, уажә иаабо анхарҭахь диасижьҭеи 12 шықәса ҵуеит. Аҭаацәара даналала инаркны, Кьаразаа рҟынтә ацхыраара зауа дыруаӡәкуп. Хәҩык ахшара раб ихәыҷқәа млак иамкында ҳәа излаилшо ала, адгьыл ақәаарыхра даҿуп. Агәыҳалалратә еиҿкаара аҟынтәи иоуаз акартош жәла акәзар, алаҵара азырхиара даҿын ҳанеиҭаа. Ацхыраара Кьараз иҟарҵеит рҳәеит. Уара хаҭала иарбан цхыраароу иурҭаз? Убри уаҳзалацәажәар ҳҭахуп. Хаҭала ацхыраа исырҭаз, в данный момент исырҭаз акартош 100 килак сзаарышьҭит аиҭаҳара азыҳәа. Абри сгәы иҭоуп, абри иаацәыхәаны еиҭасҳап ҳауп, иҟасҵоит, нас рџьабаа ԥхасҭазӡом, саргьы сыхәыҷқәа ирыхәароуп иззыруо. Кьараз афатә инаркны, амаҭәа инаркны, ахәыҷы иарҭом, ну, иаҭаху рызегь Кьаразаароуп, аиаша шәасҳәап, иаҳа исзыҟасҵеит, иаҳа исыдгылт. Уажәы ари акартош алаҵарагьы урҭ дара ирӡбны ишәырҭоу, шәара ишәҳәоу? Мамоу, уи дара ахала ирӡбеит, ацхыраа иҟарҵаз ауп изҭахыз, нас акартош изҭахыз, арахә, арахә, нас исымоуп, ажәа аӷа ацаҵоуп. Нас акартош ҳәа иалсит, адгьыл ҭацәны исымоуп, иласҵап, иаасрыхып, ҳаԥхьа иҳахәоуп ҳәа, нас акартош ҳәа расҳәан, акартош исзаарышьҭит. Иҭабуп, абзиара рыман Анцәа иҟаиҵаат, Кама аԥхьа днаргыланы Гәыԥиа-ԥҳа агәабзиара рымазаат, ацхыраа иҟарҵо даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иахьа џьара рыԥсҭазаараҿгьы рыхәыҷқәа рыла еиқәшәо Анцәа иҟаиҵаат, иҭабуп. Иншаллаҳ. Ақыҭаҿы инхо, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ацхыраара рыҭара иазку ақыҭанхамҩатә программа инақәыршәаны, иҳаҩсыз амзазы Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааган 100 000 мааҭ рыхә ауаҭырҭыхь жәлақәа. Адунеи зегьы аҿы иҟоу ачымазара ҿкы иахҟьаны, арҭ ажәлақәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟны аиагара ауадаҩрақәа шацызгьы, агәыҳалалратә еиҿкаара алахәылацәа ирылдыршеит ауаҭырҭыхь жәлақәа Аԥсныҟа раагара. Анаҩс ажәлақәа зегьы еихшаны, хкы-хкыла еидкыланы, анхацәа ирырҭартә еиқәыршәан. Ахкқәа рахь иаҵанакуан апомидор, анаша, апатырџьан, апырпылхаа, аҷых, аҷасҭы, аҟаб, агәырҟәыд уҳәа анхацәа иаарҭаху ауаҭырҭыхь жәлақәа зегьы. Лаҵарамза 2 ашьыжь инаркны, Кьараз ахаҭарнакцәа Камила Кәыҵниаԥҳаи Асҭанда Гәаланӡиаԥҳаи русурҭатә ҭыԥ аҟны ажәлақәа ршара иалагеит. Заанаҵ адырра заухьаз 150 ҭаацәара гәахәарыла агәаран иқәгыланы рыхәҭаа иазыԥшын. Ироуҳама? Кьараз еиҿнакаауа акциақәа шырацәоугьы, ақыҭанхамҩа аус ацхраара ҳалагеижьҭеи крааҵуеит, хышықәса инарзынаԥшуеит. Уажәы иҟалаз аҭагылазаашьа аҿиашьа анаҳгәамԥха, убыс иҳаӡбеит, Кьараз аиҿкааҩцәа ҳаилацәажәаны иҳаӡбеит ауаа, уажә иахьеи уаҵәи гуманитартә цхыраара рыҭаны акраҿаҳҵозаргьы, уаҵәы рхала рхы излахәаша акы рыдаҳгалап ҳәа. Аԥхьаӡа ҳарзасит ацхыраара заҳҭо 200 инарзынаԥшуа аҭаацәара ҳразҵааит. Ақыҭанхамҩа, нас аус иманшәаланы сынтәа асезон мҩаԥыргарц азыҳәан ишәҭаху ҳәа ҳанразҵаа, еиҳараӡак ажәлеи аиҭаҳатәи роуп рҳәеит. Аха аиҭаҳатә хәыҷык ипроблемахеит, уи аҟәрышь иаҳа ирацәаны иаҭахуп, аԥхьаӡа ҳазлалагаз ажәлақәа рыла роуп. Ԥыҭк ара иаҳдыруаз, ажәлақәа зҭиуаз ҳрыдҵаалеит, џьармыкьаҟны, зҳәаз еиԥш иаҳхәеит, аха ахәқәагьы шмариам ҳбеит. Нас иааҳаӡбан, нас аинтернет ала заказ ҟаҳҵан, иаҳзааргеит 100 000 рыхә ажәла. Кьараз еиднакылоз социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу рыдагьы ацхыраара зҭаху зегьы ари еиԥш ажәлахкқәа рыҭазарц аӡбамҭа рыдыркылеит. Ари аҩыза апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иаахәан 15 000 ҭоԥ ауаҭырҭыхь жәлақәа. Так, яйца вам дала. Девочки, яйца сколько хватит, столько дам каждой по одной пачке. Пока хватит, потому что у меня только один ящик. Наша подопечная? Да. Сколько человек в семье? Накопия? Лали. А? А, семена не дала, вы расписались? Нет, ложила. Нас ажәла аухыргьы ҟалоит, аха уажәы, нас еидаҳкылаз аӡәы ҭаацәарак ирықәнаго ажәлақәа, 600, 700-ҟа мааҭ ахарџь ҟанаҵоит абра иааухәозар, аџьармыкьаҟны ма амагазин аҟны. Ажәлар уажәы аԥара ишыргәаҟуа жәдыруеит, ақыҭауаа еиҳараӡак аџьармыкьақәа ркын, раалыҵгьы заа ирааӡаз аҭирагьы рцәыцәгьан, убри аҟынтәи дара рзыҳәан уи даара цхыраарҵоуп. Ҭабупгьы рҳәоит, насгьы аԥхьаҟагьы аусура ишазыхиоу агәра ҳдыргоит. Кьараз зхылаԥшуа аҭаацәарақәа иреиуоу Гәыԥ ақыҭа инхо Ҭенгиз Хведелиӡе агәаҳәара иоуит иаргьы цхыраарак ҟаиҵарц. Аиҿкаара ахаҭарнакцәа ирҭаз ауаҭраҭых, аиҭаҳатәқәа рааӡаразы иаҭахыз ажәлақәеи амаҭәахәқәеи арҵәыгақәеи ихы иархәаны арԥхагақәа рҟны ииааӡеит анаша, апатырџьан, аҟаб уҳәа ауаҭраҭыхқәа. Абра иаҳзаҟарҵақәаз рацәоуп Кьаразаа. Нас сынтәа обращение ҟарҵеит Кьаразаа, абра парникқәа хәыҷқәак егьигьы, убырҭгьы дара рымчалоуп ишсымоу, дара ршалоуп апарникқәагьы ишаҟаҳҵаз. Арасадақәагьы анхаҩыжәлар ирҭахуп, егьиуп, нас егьи ҳарҳәон, иузаҟаҵома рҳәон, бзиоуп, ишԥасзаҟамҵо сҳәеит. Ажәла дара иааргеит, ажәлақәа, изҭаҳартәу агоршокқәагьы зегьы дара иааргеит. Сара ҳара акызаҵәык сҭаацәа, схәыҷқәа, сара сеидру акызаҵәык џьабаас иҳамаз аиҭаҳара, ааӡара убриоуп. Иҟаҳҵаз жәбоит, абра иҭашәырнақәаз жәбоит. Дара Кьаразаа анцәа иныҳәаша, анцәа ишаз, хәыда-ԥсада ажәлар ирыцхраауеит ауаа, абра иахьа шаҟаҩы ыҟазгьы жәбон, шаҟаҩы иргаз, убриаҟара еиҭа машьына еиҭадыргылеит, убригьы зегьы ауаа ишаны ирырҭоит, цхыраара ӷәӷәа ҟарҵоит, ҭабуп идуӡӡан. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ажәлақәа ахьырзыршоз, Ҭенгиз иааирыхыз аиҭаҳатәгьы ҭаацәарацыԥхьаӡа 30 шьапы рыцҵаны ирыҭан. Арҭ аиҭаҳатәқәеи ажәлақәеи ирызшан Очамчыра араион Гәыԥ, Акәаскьа, Баслахә, Маркәыла ақыҭақәа. Рҩыза ацхыраара гәахәа дула ирыдыркылеит анхацәа. Я только об этом подумал, ты должна была сказать. Иахьа абра ацхыраара ҳарҭеит, аиҭаҳатәқәа, ажәлақәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы, абас ацхыраара ҳзаҟазҵо, Кадыр аԥхьа днаргыланы, егьырҭ ивагылоу зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара сандууп, ҳхы ҳахшара ҳмоҭацәа, нас уи аҟара возможность ҳамамкәа иҳацхрааз, иҭабуп идуӡӡан шәарҭ зегьы ҳзаҟашәҵо. Ҳаргьы еилаҳкаат, шәаргьы ҳаилышәкаауеит. Иҭабуп зегьы идуӡӡаӡаны. Ҩымз иназынаԥшуа ари аиҿкаара имҩаԥнагоз агәыҳалалратә ус 300 ҭаацәара ацхыраара рынаҭеит. Хәы змам цхыраагӡа дууп ҳара ҳзы ҳәа азгәарҭон дара. Иахьатәи ацхыраара иҳарҭо даара иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Ари аус дара издыруло даара акыр иаҵанакуеит ҳара ҳзыҳәан уажәтәи аламҭала. Ҳаргьы даара џьабаа ҳбоит аҩны, аха абас ианҳацхраауа даара акыр иаҳныԥшуеит уи аԥхьа. Абри ижәбо дара аџьабаа издырбало даара аус ӷәӷәоуп. Ари дара реиԥш ас иҳацхраауа даара имаҷуп, аиашаҵәҟьа шәасҳәап. Аус иадаҳуло аҩны абри аҩыза аиҭаҳатә даара акыр иаԥсоуп иахьҳарҭо. Хаҭала исҳәар сҭахуп, арахь аҳәаа шарку жәдыруеит, аагарагьы цәгьан. Хаҭала иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп асоциалтә цхыраара аминистерство аус зуа Ромео Черкезиа, насгьы адепутат Алхас Џьынџьал, убырҭ даараӡа иҳацхрааит аҳәаа аиагара, арахь аагара, убри аус зегьы аиҿкаара. Насгьы ҳҩыза бзиа Аслан Лакәытаа, Адлер дшыҟаз, убри акоробкақәа, 12 коробка ыҟан, ихала даԥыланы, иҩныҟа иганы иԥхьакны, нас арахь иаҳзааиҭеит, убригьы даара џьабаа адибалеит. Убарҭ хҩык хаҭала рыхьӡқәа сҳәар сҭахын, избанзар аагарагьы ҳцәуадаҩхар ҟалон. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу анхацәа рзы агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз имҩаԥнаго ақыҭанхамҩатә программа анаҩсгьы иацырҵарц ргәы иҭоуп. Ааԥын аламҭалаз 25 ҭаацәара акартош жәла рзаҳшеит, иахьала еиҭарҳахьеит, итрашәахьеит, мызкы-ҩымз рыҩныҵҟа алҵшәа роуеит. Нас ишыжәбо ала, иахьатәи аҭагылазаашьа Аԥсны акәым, адунеи аҵыхәа аҭагылазаашьа ачымазара хҟьаны, аҳәаақәа дыркит, аҭагылазаашьа бааԥсхеит, ауаа усурҭадагьы иақәшәеит. Ҳара ҳхахьы иаҳгеит фатәыла еиқәҳаршәарц ҳара ҳзы еиҭагало аҭаацәара. Уи адагьы абри ааԥын имҩаԥаҳгоз ақыҭанхамҩа азҵаара ҳара убри наҳагӡарц ҳгәы иҭаҳкит. Иҳамаз алшарала ҭаацәара еиқәҳаршәеит еиуеиԥшым ажәлақәа рыла, нас уи адагьы иахьыларҵо аҭыԥ, аҵәцақәа, ахәшәқәа, нас абри ацеллофан захьӡу ала аиҭаҳатәқәа аарҵартә еиԥш. Убри аиҭаҳатәқәа анаарҵа амшьҭахь иахьа ашара ҳалагеит ироуз аиҭаҳатәқәа аҭаацәара. Уи адагьы мчыбжьык рыҩныҵҟа ҳара Аԥсны иааҳгаз 14 000 пачка ажәлақәа, 300-ын иреиҳаны ажәлақәа рзаҳшахьеит Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо. Ҳара абри асиа иҭагало адагьы ауааԥсыра ақыҭа пату ақәызҵо, ақыҭа иадгыло гьы рзаҳшоит. Дара иаҳараӡак ҳара убри ҳхахьы изаҳгаз иахьа раԥхьатәи аҳәынҭқар ҳәа иҳаԥхьаӡозар, ҳара аҳәынҭқар имаҵ ҳауӡом, ҳара агәыҳалалратә аиҿкаара иахьынӡаҳалшо аус мҩаԥаҳгоит, аха ари аҩыза азҵаара аҳәынҭқар зҵаара ҳәа иқәыргылатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Избанзар, раԥхьатәи иахьа абри аҭагылазаашьа инақәыршәан, ауаҩы ҭагалан ифаша, иҭаацәа ирфаша, ахьчаратә программа ҳәа ҳасабла абри еиҿкаатәуп. Убри рзы азҵаара аҳәынҭқар ицәыргар, ҳара иахьынӡаҳалшо, ҳаргьы ҳавагыларц, ҳадгыларцгьы ҳалшоит. Даара иуадаҩуп ацхыраара иуоу аламацара мызла ахныҟәгара. Уажәоуп акризис аамҭа ҳанааҭагылаз, ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшу макьана еилкааӡам. Иахьазы зегь иреиӷьу мыруга хадас, хныҟәгагас ҳазхәаԥшыша адгьыл ақәаарыхроуп. Ухала иааурыхуа еиҳау хырҳага зыҟалом.